Die mingh haaix laeh? Die mingh mbuox taux Tin-Hungh nyei hnamv bun mienh camv, weic zuqc hnangv mbuo oix maaih sienx fim hlo nor, mbuo oix zuqc zanc-zanc mingh mbuox Tin-Hungh nyei hnamv bun mienh camv. Hnangv naaiv norm laangz nyei mienh mv sienx mbuo ni? Mienh oix maaih haaix naaiv eix leiz sueih ninh mbuo. Mbuo nyei gong se mingh mbuox taux Tin-Hungh nyei hnamv. Cuotv liuz naaic, Tin-Hungh ganh gunv aqv. Mbuo oix dorh gauv daaih hoqc Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv norm laangz, weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv norm laangz ndongc haaix lauh.